Iyot ei sobabot bhante tare juju janei, tar ashirbad loinei bhante jekke ekkan hoda hobatte sujog di, janong no janong. Settur do, jahok, ontorot theleyo, hintu ecche mui mukkedi hoi no parongor, te di no parongor, te di ekka ekka bhul oye more ekka maf gojjo. Te iyot amar Kamalanagar-ottun ecche tara team-o mui ekka tarare ekka dhonnobad janang. Iyot jettoman amare Bajitlang area-t tara jogdan dedon je, amare sombol dedon je, mui tareyo ektal huji. Iyot bap-bei ma-bon jara eccho, mor jara boyose dangor, mui tarare ekka, mui tarare salam ba tarattun mui ashirbad magong. Te mor sob somajje iyot mejje ma-bon, bap-bei, jara eccho, mui tomare di ekka gubul oleyo mui tomattun, sigon jon oleyo mui tomattun maf magong, maf prarthona goro. Jahok, bhante jekke iyot diye gor hoda hobatte more sujog diye, te jabor amar do soponeyo kolpona nei. Bhante ama idu lumibo giti. Te ami program jekke te baneye, iyot ami amaro asa borosa bhante ek somoy je ama idu lumibo gi, te amar kamona gocche, bhante jekke kamona nan loye, se karone amiyo bhante ama idu dorson gorelli, te iyen amar punyor bagi age mone gorong. Hitte jahok, lamba suro no gurinei, aje, settur mui je buji di no pari, buji di no parleyo, hintu iyen do bap-bei ma-bon amar bekkunor obossoi thei pare. Hiyong sara guri, theleyo nei de dokke guri age ami. Age, hintu bana mutto mutti nei. Ecche bhante, amar bhante je muri jeyegoi, te sorge jeye, tare pala dewar jai, ecche lombogan niyon. Lombogan ninei sittun logor ami bhante sara guri agi. Te se karone ami ecche dhormoganor hottur tolat pori agi. Siyen do bekkune ami hobor pei. Ette se dhormo belai aje ami iye seba guribette je bhikkhu songho nei karone ami se upodessani ami no perum be ai. Deleyo otoso sugedi degi, hintu gyenedi ami settoman jagron oi no pare. Ittei bhante dele ek dokke, bhante no dele ek dokke. Bhante dele olode te ami ecche je, hijje je, othoso ekkan ole gyan buddhi ami upodes pegoi. Siyen ekkan aja age. Se karone amar je hiyongan age, se hiyonganoro se belai eto iye guri agi, haje bhante dele do siyen poriskar guri, porishrom guri obossoi thebo manuchchune. Manuj nei karone amar hiyongan, obostagan, condition-an onek mane, deleyo ecche haje do bekkunor siyen haje hiyongot gele malen ami je hobor monor moddhe do eje ar no eje, hi oi hi no oi siyen amar ontorot age. Hintu hi hobo, ja hok, dhormo belai ja hok, je mor amar Kamalanagaror ecche tara, amar bor bhei agon, amar tara dhormo desona belai tara hoi dibe. Se belai do mui settur hoi no parim. Ja hok, je ekka ekku bhul oleyo. Te more bar bar mui tomattun, tomar thengot purinei mui map sang. Te settei amar ekkan ja hok hobar age, iyot jekke tubeye doi bap-bei ma-bonun. Ami ecche mondirano belai Amattun do monane do bekkunottun hor. Mondir ba bhikkhu songho nei karone mondir tuli pette. Hintu monane hor, amar hamane no hor. Hitte no hor, hintu haman hitte no hor hor. Te amar jekke mondir tuliber ole monan judi dide oi, hamakkai judi prokrito judi amar mone hoide oi, mondir tulibong hole hamakkai guribong hole gorana usit. Je hono kamot siyen amattun oi to paniyan. Oi, pani ini liquid. Bap lok bhai lok, ettuk iye hole ettuk map diyo. Te sibagi kiyongano bela ami acche onek alap alochona guri achi. Te amar bhikkhu songho nai karone ami eto tolat puri agi, siyan ami bekkune bap-bei ma-bon ami je hobe, hintu no huleyo amar je jar jar gode gode je ontorot age, siyan obossoi. Sibagi mui ekka je hobar sen. Te jodio jemon amar Hiranjyoti babu te mo bor bhai te je koyekkan gora koi diye. Te bap lok bhai lok jodio mon thele mangide. Amar je account hulibar, te se korayo te koi diye, je ami oi condition agedi otoso amar dhormo no belai bicchesan anar, ami bicchesan ar ei karone ami kam gotte yo, se iyot mane amar bicches jaji no or karone ettur tolat poi age. Te sibagi jao, tomar judi ekkuno judi mon thai oi, amattun bele mone hor diwan tulibar, otoso accha ami gurib oi pari, ba sagori bola oi pari, je hono ekkan ami judi hamakkai bekkune tumi babi judi mone hoi oi, ami oti gurib oleyo amar monani iyot ami siyot guribo bebohar no gocchong. Se iyan do judi ami judi, siyan do judi ami judi se monano judi doubt goi there oi, joto ami se monanor guribo monan, siyan judi Goda bondo gori na. Goda bondo gori na to, tumi. Na, na, division ot dibe ro. 12ta dibe ro. Jahok, bap lok bhai lok, di ekku bhul oleyo mui tomattun map sangor. Sibagi mondirano belai jodio tomar jodi mon thai ekku ami, iyor ami, amar bhante je acche, amar Buddhiyo bhante acche, acche te amaro je sibagi iyoro ami boya boya oleyo ami mondiran jodi hamakkai tulibar mon thele mai ami bele je iyan iyot bekkune ami agenda yo obossoi pass guri pai. Ba ami jodi mukke koina jodi ami bele goibong bole maile siyan jodi hamakkai bekkune jodi monana gulje acche karjokolap yo jodi guri pari oi, amar otoso siyan jettu pai amar success obo mone gong asa gong. Sibagi jodio ami bele mukke hoj mondir tulibong, bhante palebong, hintu karjokolapot accha kamo hetre jodi ami siyot jodi lagi no pari oi, amar ekku kosto obo. Sibagi mui bar bar accha tomane je hono ekko meeting oleyo mui tomane je mui kuseli gong, je mui tomane jani jong, te sibagi accha ikkuna acche dhormo sobha hi nai, jeno ekkan amar kormo hetre age hinan. Acche bhante ami ei jabot, te otoso mobile-ot digiri ai, hintu mui aro ei jabot eso pojjonto mui ta sini no lumongoi. Te acche bhante yo, itur gua dinate ami sina sini porichoy olo, acche Basukram hoite yo koyekjon do je sin porichoy olo, te sibagi. Jahok, iyen ekkan asa ragei, notun asa age, te ami tumi jekke mondir tulibar por, te bekkune judi ekota oina judi ami goi pari oi, ba koi pari oi, ek korai bobong, ek korai goibong hole maile, iyen ekkan amar je jot ubok ami kaman je success obo mone gong, iyen mui asa ragang. Te ja hok, bap-bei ma-bon, te bej gora no hoinan, ecche bhanteyo je dhormo desona abar sunibar age, te amar si tole tole amar dayok dayika amar sunte sunacche tayo obossoi hubar age, sibagi Buddho Dhormo Songho name guinan mui yo poran bari guinan mui name duse dilunge ai. Sadhu, sadhu.